السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para kiyaè sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ta'zimi, wabil khusus Aminal Fadil Kiai Haji Umar Hamdan Ali, wa Aminal Fadil Kiai Haji Saifur Rahman Nawawi, wa Akhinal Fadil Kiai Ahmad Azizi Abbasi, sè bhâdhân kaulâ ta'zimi jhughân Kiai Haji Muhammad Ali Mazid, sareng Kiai Haji Syuja' Hasyim selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Qararul Makin, sareng sadhâjâ keluargaèpon beserta seluruh jajaran asatidz tor ustadzat, para tokoh masyarakat, para bhâlâ, para tatangghâ, para hadirin wal hadirat, para mustami'in mustami'at, talibin talibat, santriwan santriwati sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati. Nèka kaulâ èpakon nerrossaghi bân majhâdhi', ghellâ' ka'issa' kennèng koca' majhâdhi' du popo, kennèng koca' tarètan tello popo. Nyamana dâ'-padâ'â ta' onèng sè ka'emma sè nèro. Saifur Rahman pas Zainur Rahman. Sè nèro sè ngodâ'ân, ghi. Jhâ' sè anyamaè kaulâ Abba, bânnè aghâbây nyama dhibi' kaulâ. Dhâddhi, mangkèn nèka Saifur Rahman nèka peddhângnga Allah sè Maha Pengasih. Zainur Rahman nèka hiyasna Allah sè Maha Pengasih. Dhâddhi sèttongnga peddhâng, sèttongnga hiyasan. Mon èpasèttong, pas dhâddhi dhâng-peddhângan. Alias peddhâng sè dhing-penthingngaghi dhâ' ghun hiyasan dhindhing. Tapè jhâ' sakèng tadâ' Ar-Rahman, nè budi, Ar-Rahman nèka sè madhâ. Nèka sè malarang, ta' èngghi? Dhâddhi, dân kaulâ èpakon nerrossaghi, ta' onèng soro nerrossaghi napana, kaulâ terakhir sè ngèdingngaghi ghi' buru Luna Maya bân Cut Tari. Napa soro terrossaghi nèka, napa Nom Saiful marèn kaulâ ta' onèng. Para rabu sami molja moghâ Allah. Ghi, alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan ghi' parèngè apangghi polè è tempat sè malar madhâr mobarok ka'dinto dalam rangka khatmil Quran dan haflatul imtihan dan HUT ke-30 Pondok Pesantren otabâ Madrasah An-Nizamiyah otabâ Al-Qararul Makin. Saèstona dân kaulâ ampon bân taon sehingga dhân kaulâ mator apangghi polè. Serrèng ca'-oca'an bân taon, ghi' bâdâ sè pagghun, bâdâ sè aobâ. Sè pagghun, kaulâ pagghun tep dâ' bârâ'. Empèyan jemaah pangajiân pagghun tep ka tèmor. Sè aobâ bânnya'. Nèka bâdâ bangunan anyar, masè ngabi' 200 juta jhân ghellâ'. Nèka bangunan anyar nèka ghi. Nèka aobâ, alhamdulillah. Napa polè sè aobâ? Ah, Kè Lisa aobâ. Aobâ lancèng. Kaulâ mangkèn dhâddhi na'-kana' jhâtèm. Aobâ nèka. Kaulâ pon sataon dhâddhi jhâtèm. Dhâddhi bulân Sora mon nyarè bun-embunan ta' osa u-jhâu, cokop ka compo'. Neng Al-Mukri bâdâ na'-kana' jhâtèm. Dhâddhi mon ngosap bun-embunan, saè ka compo'. Kèng saporana bun-embunna kaulâ jhâ' ghun arghâin Saèpul la. Sè langkong, sè pastè, dan sè jelas aobâ, èngghi panèka omor kaulâ bân panjhennengngan. Nèka mastè aobâ, sajân dhing la sajân towa, walhasil sajân seppo, dengan bahasa lain, kobhurân jân. Dhâddhi, nèka parlo kaulâ bân panjhennengngan èpaèmot masalah ka'dinto. Karna ponapa, para rabu? Karna dengan abâ' enga' ka kobhurân, tatèngka kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah bisa èkodhâli'i. Sè asèp sapa bân-sarombân, mon ghi' enga' ka kobhurân, pendhek kèr-mèkkèr. Sabâb ponapa? Bânnè ghun enga' ka kobhurân è dhâlem artè kobhurân, bâdâ kobhurân è bârâ'na, bâdâ kobhurân è dhâjâna, bâdâ pattoghân bân samacemma. Tapè abâ' andi' kodhâli sè atatèngka'anè bânnè panèka, karna sadhâjâna abâ' panèka bhâkal matè. Engko' mon atèngka dâ' iyâ, bâ' dhâddhiyâ salamet dhing matè. Engko' mon atèngka dâ' iyâ, bâ' ta' lopota dhing matè. Engko' mon atèngka dâ' iyâ, bâ' ta' dhâddhiyâ masalah neng lem kobhurân ghu'-lagghu' sadhumalem. Lah, nèka dhâddhi kodhâli ka kaulâ bân panjhennengngan. Sehingga ta' towa, ta' ngodâ. Karena matè panèka tidak memandang usia. Tidak pandang bulu. Bulu attas, bulu tengnga, bulu bâbâ, matè kabbhi. Sadhâjâ mostè matè. Ta' mèlè omor. Ta' mèlè omor, ta' bisa èampra. Ta' bâdâ ngampra omor 70, ta' bisa. Sadhâjâ ampon bâdâ katantowanèpon dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dân kaulâ sareng panjhennengngan namong karè atos-dântos. Bilâ sè dâpa'a ka bâgi'na abâ'. La, oleh karena panèka, para rabu sami molja, Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nyembâ bâ'na kabbhi dâ' Allah, hatta ya'tiyakal yaqin, sampè' bâ'na èdâtengngè patè. Al-yaqin bima'na al-maut, li'annahu al-mutayaqqan bih. Dhâddhi, yakin ka'dinto ma'nana patè. Karena patè ka'dinto yang bisa dipastikan dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi, dân kaulâ bân panjhennengngan bân Ghustè Allah èpakon ibâdâ sampè' matè. Nèka bânnè pas soro abhâjâng sampè' matè. Bânnè apasa sampè' matè. Bânnè maca Qur'an sampè' matè. Kor-sokor abâ' èpamatè bân Allah, teppa'na bhâjâng, misal. Teppa'na maca Qur'an, misal. Kor-sokor. Kadhi rè'-bâri'na neng Masjid Nabawi, Masjid Madinah. Sè ampon pernah dâpa', ter dâpa'a polè, sè ghi' ta' dâpa', ter dhuli dâpa'. È Masjid Madinah. Neng Masjid Madinah nèka masjid Kanjeng Nabi. Nèka ajhârjhâr, bâdâ dâlemma Kanjeng Nabi. Dâlem Kanjeng Nabi ka'dinto neng mor-tèmor. Dâlemma Kanjeng Nabi, neng mor-tèmor, dâlemma Kanjeng Nabi, jhâ' rèng neng Madinah ka lao' kiblatna. Dâlemma Kanjeng Nabi, raudhah, mimbar. Dâlemma Rasulullah ka'dinto ampon dhâddhi astana samangkèn. Pas raudhah, mimbar. Manabi dâ' sè bhâkal mangkat ka Mekkah, bhâkal dâteng, raudhah ka'dinto ngèn-tengngenna karpètta èjhu. Hijau. Karpètta Madinah sadhâjâ sekitar ka'dinto mèra. Ghun sè hijau ka'dinto sakothak kènè', palèng la okoran 5 kalè 5 mèter ngara, lebbi sakonè'. Nèka raudhahnya. Nèka dhâbuna Rasulullah, "Raudhatun min riyadil jannah." Kennengngan sè palèng mustajab neng Kanjeng, èbu'-rebbhu'. Palèng mustajab ka'dinto, raudhah nèka. La neng raudhah panèka rè'-bâri' bâdâ orèng asolat. Neng raudhah panèka. Teppa' neng raudhah. Asal neng, oh, kaulâ ngabâs ma' bâgiyân dâjâ ta' adhep ka engko', can kaulâ. Bâdâ biskop, bâh. Bâgiyân ka lao' ngabâs ka dâjâ, na'. Ngabâs ka dissa' bâdâ apa, can kaulâ? Bâdâ ghâmbhâr abâ'. Nèka kemajuan, nèka biskop maso' ka imtihanan. Siaran langsung. La bâdâ orèng asolat neng raudhah panèka. Asojud. Ta' lem jâgâ. Sampè' sekitar sè aghântèya rè kan angghep sè kabhuru aghântèya kennengnganna. Nèka taghâr ngo'-marongo'. Mator ka polisi, ka polisi masjid. Bâdâ satpam rè kennèng masjid. Nèka bâdâ rèng ta' abhâjâng, bâdâ rèng abhâjâng ta' dhuli jâgâ. Tèngghu sè asojud panèka sèdhâ. Subhanallah. Sèdhâ teppa'na sojud è raudhah. Enjâ' ngampra dâ' remma ka malaèkat maot, can. Ma' pacè' sèpan. Asojud neng raudhah, sèdhâ. Nèka luar biasa. Lah, mon pangaterro nga' ghânèka kabbhi kaulâ. Cuma kan karena kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng napa pangaterro nèka tekkana bhunten, maka bân Allah èberri' jhâlân. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nyembâ bâ'na ka Allah sampè' matè. Lah, untunglah para ulama ka'dinto membagi ibadah, bâdâ ibadah mahdhah, bâdâ ghairu mahdhah. Bâdâ ibadah sè jhât ada tuntunannya langsung dari Rasulullah yang tidak bisa dirubah-rubah, kadhi sholat lèma bâkto, nèka ibadah mahdhah. Puasa Ramadan, puasa Senin Kemis, maca Qur'an, zakat, haji, nèka mahdhah. Bâdâ ibadah ghairu mahdhah. Ibadah sè dâri Rasulullah hanya memberikan garis besarnya, sementara pelaksanaannya tergantung kaulâ bân panjhennengngan. Kadhi ngajhi. Ngajhi panèka bâdâ katantowanna dâri Rasulullah. Nyarè, caranya terserah kita. Tidak ada ketentuan dari Rasulullah. Bâdâ ngajhi lèbât madrasah, bâdâ ngajhi lèbât kelompok-kelompok pengajian, bâdâ ngajhi lèbât radio, bâdâ ngajhi lèbât cara malem mangkèn pengajian umum. Nèka sadhâjâ bisa amakna ibadah. Dhâddhi panjhennengngan teppa'na ngajhi. Sèdhâ, sèdhâ teppa'na ibadah. Lah, engkèn ghâllu ghi' ta' dâpa'. Ghân sakonè', ma' jân kabhuru sampèyan mangkèn, ghi' ta' enga' bâ'-lambâ'. Engkèn ghân sakonè'. Dhâddhi ngajhi teppa'na. Dhu, ngajhi teppa'na matè, yâ, ta' la lopot. Matè teppa'na ngajhi ibadah. Termasuk para rabu sami molja. Mèla dhâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan, sangat dianjurkan, mabhâghus abâ' è dhâlem sadhâjâ tatèngkat. Ri'-bâri'na lu-ghulu, bâdâ rèng sèdhâ teppa'na ngarè', è kadâ' padâ bân rèng ngojek. Teppa'na ngarè'. Ngarè' rebbhâ biyasa tegghâl. Mon ngojek pendhânan, nyambi pakanna kaangghuy ana' bân binè. Nèka ngarè' nyambi pakanna sapè. Bânnè pakan ana' binè. Pakan sapè, bânnè pakan sapa? Pakanna sapè. Lah, nèka bâdâ sèttong kèyaè ahlul hikmah adhâbu ka kaulâ, "Ghânèka matèna ibadah." Matèna ibadah, teppa'na ngarè'. Dhâng-peddhâng ngarè', ta' neggu' sarong, teppa'na ta' sarongan, teppa'na ta' koca'an, teppa'na ta' asurbanan, ngarè'. Bâdâ sèttong kèyaè seppo mator ka kaulâ, "Ghânèka matèna ahlul ibadah, teppa'na ibadah." Karena ponapa? Karena abâ' niyat teppa'na bhâghus. Tatèngkana bhâghus, niyatta bhâghus. Iyâ, mon niyat makanè ana'è sambi ngèco', bânnè. Dhâddhi abdhina kèya mon teppa'na matè, teppa'na nyopèt, niyat makanè ana' kèya, matè syahid, matè mènta ibadah, bânnè. Anapa? Ghun niyatta sè ghenna, kalalakon ta' bèrès. Dhâddhi usaha akor, sajjhâ bân lako sè èlakonè usaha akor. Nèka teppa'na niyat abâ' makanè sapè, karna abâ' andi' obuwân èpatoro'è sapè bân Pangèran, maka tang tanggung jawab makanè sapè. Ngarè' matè neng tengnga tegghâl. Nèka bâdâ sèttong ulama kèyaè adhâbu ka kaulâ, ghânèka matèna teppa'na ibadah. Napa polè nongguwin toko, napa polè ngojek, cè' pon kèlisa. Kor jhâ' lè-mèlè bâgiyân pangojègan. Lah, ta' la bâdâ ngako. Lah nèka para rabu sami molja. Saèngghâ ponapa? Totor rèngkes èngghi, totor rèngkes dâri ayat sè ghi' bhuru. È dâlem tafsir manabi ta' kalèro Tafsirul Kabir ka'dinto. Karangannèpon Imam Fakhruddin Ar-Razi. Dhâddhi, ma'lè dâri parènta ka'dinto Allah mendorong kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè bâkto kaulâ bân panjhennengngan ta' kosong dâri ngalakonè bhâghus. Karna kaulâ bân panjhennengngan matèna ta' ètemmo jhâ' bilâ. Saèngghâ usaha, teppa'na bânta sè dhâddhi bânta saè, teppa'na neng-enneng sè dhâddhi neng-enneng sè saè, teppa'na aghuli, ghulina sè dhâddhiyâ ghânjhârân, teppa'na neng-enneng, neng-ennengnga sè dhâddhiyâ ghânjhârân. Saèngghâ mon teppa'na matè dalam keadaan apapun, kaulâ bân sampèyan teppa'na bhâghus, nèka maksodda. Kaulâ bân sampèyan teppa'na bhâghus. Palèng bhunten. Dhâddhi artèna kaulâ bân sampèyan usaha dâ' remma sè ollèya ghânjhârân malolo. Toju' sè ollèya ghânjhârân, ajhâlân sè ollèya ghânjhârân, ngènom aèng. Sè ollèya. Loh, Pak Mahmud nèka langganan bân taon. Mon matè mangkèn teppa'na nyuting pangajiân, matè ngibâ. Kor sè nya'-bânnya' ngala' ongkos. Jhâ' ngoco', Pak Mahmud. Nèka para rabu sami molja. Dhâddhi, tatèngka kaulâ bân sampèyan nèka sè dhâddhi andi' nilai ghânjhârân è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, aghâma napa sè palèng ghenna' enga' Islam? Tadâ'. Karna jhâ' laènna Islam bânnè aghâma, in-mainan. Pas ngako aghâma, ghun ngakona, ghun ngako sapa bhâi atorè. Anapa ma' koca' cè' ghenna' bân kaulâ? Torè. Neng Islam panèka, ghi. Jangankan urusan ngajhi, urusan adhâ'âr, urusan entar alako, urusan maso' ka jeddhing èurus. Maso' ka jeddhing, soko napa kaadâ'? Soko kaadâ'. Ollè ghânjhârân. Saompama kaulâ maso' ka jeddhing, soko kacèr paso'aghi kaadâ', niyat ngèrèng lalampana Rasulullah, matè neng bâng-labângnga jeddhing, matè bhâghus. Ngartè, ghi? Dâpa' ka dâlem jeddhing, akemmè manjheng napa nèngkong? Mon manjheng bânnè ghânjhârân, ghân. Nèngkong, nèngkong, ta' nèngkong? Ma' cè' cengkella. Marè akemmè, nèka ta' akèla, nèka marè akemmè, nèka èator bân aghâma. Kassa' sè onèng ngajhi Bidayah, marè akemmè sonnat èpèrèt tello kalè. Sonnat èpèrèt tello kalè. Cel-meccel ollè ghânjhârân. Dhâddhi kaulâ bân empèyan teppa'an mèrèt matè. Abâ' ongghuwân nèka. Ngartè, ghi? Niyat abâ' angghel amon noro' lalampana Rasulullah mè' cemmeng ghâllu. Abit ghâllu, jhâu ghâllu, ngèrèng lalampana ghuru. Mèrèt, niyat. Engko' lambâ' ngajhi ka Kè Sujâ' kana', ngajhi Bidayah, èsonnataghi ca'na mèrèt. Samarèn kemmè mèrèt tello kalè èsonnataghi, ca'na. Niyat ghânèka, niyat ngèrèng pangajhiyân, èpèrèt tello kalè. Matè. Empèyan matè teppa'an bhâghus. Tènèng pèrèt. Jhâ' bânnè, bânnè partanyaan. Mon nga' ghânèka la karana adhibir, jhâ' tanya'aghi kabbhi. "Wa la tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum," mèkowa. Mon bhârâng sè ta' nèng, jhâ' tanya'aghi, na karana adhibir. Mon binè' èko ko' nyalko' bulun. Allah. Ngartè, ghi? Nèka para rabu senneng. Adhu, bânnè ghun ngangghuy kalambhi, bâdâ hokom sonnat, asandal, bâdâ hokom sonnat. Ongghâ ka masjid, bâdâ hokom sonnat. Toron dâri masjid, bâdâ hokom. Sadhâjâ tatèngka kaulâ bân sampèyan, molaè jâgâ tèdung sampè' tèdungnga polè, sampè' jâgâ polè. Nèka èator bân aghâma, dâ' remma sè dhâddhiyâ ghânjhârân. Palèng bhunten ta' dhâddhi ghânjhârân, sè ta' dhâddhiyâ dhâddhi dhusa talanjung, sareng kaulâ bân sampèyan bânnè nabbhi, bânnè malaèkat. Bânnè wali, kan? Mon wali morèd mè' èngghi. Mon nabbhi ma'sum, èraksa dâri dhusa. Mon auliya mahfuz, èraksa dâri lopot. Wali morèd jârèya sè malarat. Ya, peddhâng mangkat kaadâ'. Ngèrèng. Dhâddhi molaè dâri kaulâ bân panjhennengngan jâgâ tèdung, sampè' tèdungnga polè, sampè' jâgâ tèdung polè, nèka èator bân Allah. Èberri' èlmona bân Allah, dâ' remma sè dhâddhiyâ ghânjhârân. Ta' bisa sè dhâddhi ghânjhârân, palèng bhunten ta' dhâddhi ghânjhârân, kèng ta' dhâddhi. Alias ngalakonè parkara-parkara sè mobah otabâ sè pala talanjung ngalakonè dhusa, karna kaulâ bân sampèyan bânnè Malaèkat bânnè nabbhi, mon nabbhi bâdâ istilah ma'sum, mon waliyullah bâdâ istilah mahfuz. Kaulâ bân panjhennengngan orèng Bungkalan, ghâmpang talèmpas, ghâmpang tajhukjhuk, ghâmpang talopot ngalakonè dhusa, palèng bhunten dhuli pakas. Jhâ' tunda tobhât. Dhuli pakas tabâ', dhuli atobhât, tako' ta' sempat atobhât, èpamatè bân Pangèran. Na'udzubillahi min dzalik. La nèka para rabu. Parlona kaulâ bân panjhennengngan salang paèmot è dhâlem setiap kesempatan. Sami dalam bentuk formal kadhi ka'dinto èonjhâng, èparabus, dhin korsè. Otabâ teppa' ca'-caca'an è bârung, nèka parlona sareng maènga'. Karna kaulâ bân sampèyan andi' sèpat, buh, sèpat loppa, loppa sara kaulâ bân sampèyan, tokang loppa sara. Kasus Century lambâ' ghi' ta' bèrès. Orèng èpaloppa bâdâ kasus Gayus. Kasus Gayus ghi' ta' marè, Luna Maya nyalèmbâ'. Luna Maya ghi' ta' marè, Cut Tari. Cut Tari ghi' ta' marè, sepak bola Piala Dunia. Adâ' dâ' sè marè, tokang loppa kaulâ bân sampèyan. Napa polè binè'an, sara loppa'an binè'an. Bu, sara sampèyan, Bu, loppa'an, Bu. Pojhur kèng andi' sèpat loppa. Buktèna jhâ' loppa'an, torè. Sareng bi'â lambâ', arèng-jhârèng napa enten? Arèng-jhârèng, ma' lakè' sè nyaot. Lambâ' binè'an, sareng bi'â arèng-jhârèng napa enten? Arèng-jhârèng, wuh, arat-arat sakè' kabbhi. Angèng ngandung polè. Loppa ka sakè', Dul. Allah. Ghi alhamdulillah èparèngè sèpat loppa. Ta' polana sèpat loppa rèng binè' nèka kaulâ pon abâ' du-duwâ'ân. Loppa kaulâ bân sampèyan, mèla dâri ka'dinto parlo saling mengingat. "Wa tawasau bil haqqi." Parlo saling mengingatkan. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan andi' sèpat loppa. Dhâddhi hakèkat kaulâ mangkèn nèka aparèng pangajiân bânnè morok. Kaulâ aberri' pangajiân bânnè ngajhâk. Kaulâ aberri' pangajiân bânnè nyoro. Aberri' pangajiân saling maènga'. Kaulâ bânnè ghun maènga' sampèyan, Pak, sambi maènga' abâ' dhibi'. Dalam rangka napa? Fastabiqul khairat. Kan bâdâ fastabiqul khairat, berlomba-lombalah è dâlem alako kabhâghusân, solo jung-jungan è dâlem alako bhâghus. Lah, sè koca' jung-jungan kan ta' bisa mon kadhibi'. Osa nyarè, nah, dhâddhi kaulâ dalam rangka nyarè bhâreng nèka. Kaulâ maènga' sampèyan acoran, hakèkatta kaulâ padâ maènga' abâ' dhibi'. Ma'lè ta' sampè' loppa kaulâ bân panjhennengngan. La kaangghuy tao ka'dinto para rabu sami molja, atas sadhâjâ hokom-hokom Pangèran, mèla dâri ka'dinto pas Pangèran ponapa èngghi adu'um èlmo ka kaulâ bân panjhennengngan lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èterrossaghi Rasulullah, toron dâ' para sahabat, sahabat toron para tabi'in, tabi'in toron dâ' tabi'in, tabi'in terros dâpa' ka Wali Songo, dâpa' ka para masyayikh, para auliya, dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Dalam rangka kaulâ bân panjhennengngan sakonè' bânnya' ma'lè onèng digdhâk-digdhâk sè teppa' otabâ digdhâk-digdhâk sè lopot. Lah, nèka pentingnga para rabu sami molja. Nèka pentingnga èlmo hakèkatta neng ghânèka. Dan ini tidak menjamin bânnya' otabâ sakonè' èlmo. Karna bâdâ dhâbu, dân kaulâ kalèp è ka'dimma kètabbhâ. Sarèna bânnè Bahtsul Masail, dinah ta' osa tanya'aghi ibarat kana'. Sakèt apa-napa, ghi, soè apa-napa, ta' osa sarè dhibi'. Kaulâ onèng ta' onèng apa-napa keterangan. Inna uluma ahlillah maudu'atun fi qulubihim. Wa uluma ghairi ahlillahi maudu'atun fi nufusihim. Èlmona orèng sè tamaso' ahlillah, èlmona orèng sè èkabellâsin bân Allah, èlmona orèng sè tamaso' dalam tanda petik kaluwargana Allah, èlmona orèng sè semma' bân Allah, èlmona orèng sè raket bân Allah, maudu'atun fi qulubihim, èsabâ' neng è atèna. Wa uluma ghairi ahlillah, èlmona orèng sè bânnè ahlullah, èlmona orèng sè bânnè orèng sè semma' ka Allah, maudu'atun fi nufusihim, cekka' ghân napso. Cekka' ghân napso, ta' toron ka atè. Ta' alè'-kellè' bân iman sè bâdâ è dâlem dâdâ. Nèka èlmona ghairi ahlillah. Saèngghâ mangkèn para rabu sami molja, mon ghun nyarè rèng pènter, bân, pèra' ta' kabuwâ'â. Pènter bânnya' mangkèn. Istilana Kè Saiful ghellâ', sè ka bârâ' ka tèmor nèngtèng ijazah bânnya'. Tapè sè nyarè sè bhendher nèka sè malarat. Mon pènter bânnya', bhendher sè malarat. La, salbudhâ kabâdâ'ân mangkèn panèka para rabu sami molja. Salbudhâ kabâdâ'ân mangkèn panèka bânnè lakona orèng budhu. Lakona orèng pènter. Maka kaulâ yakin, saat ini dan sampai kapanpun, pendidikan yang paling bisa diandalkan, sè palèng matennang ka atè, hanya di pesantren dan madrasah. Anapa polana? Nèka, dâpa' pon kaulâ ka masalah haflatul imtihan. Korang 20 mennit kaulâ pon abhânta. Bâri' kol 12 ghellâ'. Makanya bâdâ kol 120. Nèka. È ka'dinto kan bâdâ madrasah. Bâdâ formalla kan? Bâdâ. Cuma kèlè sè ta' tao kalowaran satèya. Bâdâ formalla kan? PPKN bâdâ kan? Bâdâ. Bahasa Indonesia bâdâ. Jhâ' kaulâ bâdâ ghuru dâri compo' ngajhâr kan? Di samping sè lumrah neng pondhuk rèng kan. Macem-macem nahwu, sorof, fikih bân sebagainya. Nèka bâdâ kan? Tapè kaulâ yakin para rabu sami molja. Kaulâ yakin, empèyan nyabâ' potra-pottrèna ka ka'anjâ, bânnè kèng polana bhâsa Indonesiana, bânnè kèng polana bhâsa Inggris, bânnè kèng polana matematikana. Kaulâ bahkan yakin, bânnè kèng polana nahwuna, bânnè kèng polana sorof. Napa sè paddhâng neng è bâlâkonna kaulâ bân empèyan ketika matoro' ana' ka pesantren, ketika matoro' ana' ka kiyaè? Maka tadâ' laèn sè kodhu èkaniyat yang harus èbugel è dâlem atè. Ajâgâ imanna ana'. Ajâgâ imanna ana'. Ampon masalah. Mangkèn ada program pemerintah setingkat madrasah aliyah khusus. Kaulâ bânnya' kanca lambâ' ghi' osom MAN PK, Madrasah Aliyah Negeri Program Khusus. Nèka Èlmo kètabbhâ, èlmo aghâmana, 75%. War-kalowarna padâ pènter maca kètab. Kaulâ bânnya' kanca, alumni-alumni itu bânnya'. Pènter maca kètab, cakang maca kètab. Kèng pas ètemmo bhidhâna. Ètemmo bhidhâna. Bhidhâna ponapa, Kèyaè? Bhidhâ sè mangkat dâri madrasah bân sè bânnè. Tekka' padâ bisa maca kètab. Anapa para rabu sami molja? Bâdâ'ân. Samangkèn panèka orèng tergiur kaghilina malolo, tapè ta' kenceng ngarèna, ta' kenceng mèkkèr olona. Mon la èabâsaghi ghilina ghântheng, wah, ètadâi. Ta' tao ka olona dâ' remma, sombherra dâ' remma. Ma' konèng kana' enga' es teh. Wah, ètadâi sènga' mè' teppa' rèng nèngkong, yâ Allah. Ngartè, ghi? Buktèna samangkèn, orèng kadhâng kala katabârân seragam gratis. Dhing la bâdâ tabârân seragam gratis, buku gratis, sepatu gratis, kalambhi gratis, adâ'. Sè pentèng ko' ta' lowang, kana' jhâ' la padâ nyarè èlmo, èko. Tako' can sè ghellâ', "Wa uluma ghairi ahlillahi maudhu'atun fi nufusihim." Tako' tekka' ghân napsona èlmona ana' kaulâ bân sampèyan. Nèka sè èkatako'. La, manakala kaulâ bân panjhennengngan nyabâ ana' ka madrasah, nèka yang utama adalah niat makowat ajâgâ'aghi imanna ana' kaulâ bân sampèyan. Sabâb anapa para rabu sami molja? Iman panèka paparèngnga Ghustè Allah sè tadâ' sakolana. Mon èlmona bâdâ. Arkanul imani sittatun, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bâdâ mon èlmona. Al imanu tasdiqul qalbi bima ja'a bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ mon èlmona. Kèng iman itu tidak ada ilmunya. Murni paparèng dâri Ghustè Allah. Lah, nèka sè bâdâ lem atè, lem dâdâ na'-kana' kaulâ bân sampèyan mangkèn. Molaè ghi' bâdâ lem tabu'na embu'na lambâ', nèka pon, jhâ' sakèng bhâsa komputer, pon instal bân Pangèran. Pon èprogram bân Pangèran. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Pon marè èakad bân Pangèran. Engko' kan Pangèranna bâ'na? Èngghi, ya Allah. Syahidna, abdhina nyaksè'è jhâ' ajunan Pangèran abdhi dhâlem. Kèng war-kalowarna nèka sè kadhâng ècapo' virus. Lah, untuk itu, ajâgâ, kaangghuy ajâgâ paparèng Allah sè la ètamen molaè ghi' bâji' bâdâ lem tabu' panèka, kaulâ bân sampèyan parlo ngarèna bânnè ghun adâ'in, bânnè ghun ngabâsaghi ghilina malolo, tapè parlo ngabâs olona. Dan pendidikan di Indonesia sè bâdâ olona nèka ghun pesantren. Kaulâ kuliah ka Jogja, Pak. IAIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta. Kaulâ akuliah ka kassa', tekka' bhâi tanya'aghi, billahi kaulâ ta' onèng sèra sè majâgâ IAIN Sunan Kalijaga, ta' onèng kaulâ. Sèra sè atarakat neng kassa' sampè' berdiri perguruan tinggi Sunan Kalijaga, kaulâ ta' onèng. Alias cedhâ' olona. Ma' kuliah ka kassa' kè' mon tadâ' olona, bâ, kaulâ ta' mang-mang. Anapa? Sabellun mangkat èolowèn bân abâ. Olo panèka dâ' remma maksoddhâ, empèyan pottrana ngajhi ka'dinto. Ngajhi ka pasèra? Kè Suja'. Kè Suja', pasèra sè pendiri pondhuk ka'dinto? Kè Suja'. Kè Suja' ngajhi ka pasèra? Ah, pa' orot dâ' attas, ètemmo olona. Dan kaulâ yakin asambhung bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nèka olona. Anggep sè peddhâng, terakhir Kè Suja' pernah dhimèn ngajhi ka Compo', ka Al-Mukri, sè terakhir ngajhi ka Sukoraja. Ghuruna Kè Suja' sapa? Anggep kala' bhunjongnga Kè As'ad Samsul Arifin. Ghuruna Kè As'ad, Syekhona Kholil Bhângkalan. Terros orot dâ' attas, asambhung bân Rasulullah ghânèka. Olo jelas. Dinah tekka' per-cèlèpèran, kor olo jelas. Tekka' nanjur mon rèng nèngkong, ya Allah. Ngartè, ghi? Ngartè, sampèyan? Perbandingan nèka ngartè? Conto nga' nèka ngartè? Nèka penting, para rabu sè molja. Olo nèka sè penting. Dhâddhi bânnè pas kor-sakor bâdâ lembaga ajâ rembut sapa sè majâgâ ta' èto. Sapa sè majâgâ rè kana'? Iyâ tokang, iyâ bâbân. Nyarè lembaga pendidikan, terutama untuk anak-anak sè ghi' kènè'. Mon la olona èpasèpa', ghi' TK èpassra'aghi ka kèyaè, ghi' MI èpassra'aghi ka kèyaè, MTS èpassra'aghi ka kèyaè, saompama aliyah èpassra'aghi ka kèyaè. Marè ghânèka bân bâ'na èsabâ' sè ta' jelas olona ta' napa, pon. Anapa? Olo pon nyambung. Kaulâ alhamdulillah. Tekka' kaulâ ka Jogja, rèng-sabârâng orèng matabâr olo neng è Jogja, molaè ka bengko olona pagghun padâ bân olona abâ. Pagghun olo ka Tabata. Pagghun olo ka Patapan, ta' bâbâ olo. Dhâddhi mangkat akunut dâteng pagghun akunut. Mangkat atahlil dâteng pagghun endâ' atahlil. Mangkat atawassul dâteng pagghun atawassul. Sè bânnè mangkat atahlil dâteng endâ' atahlil. Anapa? Dâpa' ka kennengnganna posang nyarè olo. Dâri compo' ta' nyambi olo. Dâpa' ka kennengngan jhâu, adhu, bânnya' contona, pas hilap teng-dâteng. Ta' koca'na hilap, jhâ' bhâreng sabârâng. Wah, tadâ' rèng bhendher, laisal komak illal kato. Tadâ' ommat angèng sèngko'. Anapa polana? Kaulâ sè bânnya' ngabâssaghi, ghi' ghârâ-ghârâ dâpa' ka kennengngan sè jhâu, orèng kabbhi matabâr olo. Pas sè pangrasana, "Wah, arèya katon bhâghus, arèya katon bhâghus, arèya katon bhâghus." Padahal ta' jelas kabbhi. Lah, mon nyambi olo dâri ghi' kana', insyaallah jhejjher. Nèka sè parlo para rabu sami molja moghâ Allah. Jhejjher, insyaallah. Dhâddhi ta' rèpot nyarè olo, karna pon nyambi olo dâri compo' bi'-dhibi' sèbâng. Lah, alhamdulillah. Panjhennengngan kodhu sokkor, Pak, parajâ panèka dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Potra-potri kaulâ bân sampèyan terro oca' èsabâ' ka pondhuk. Terro oca' èpassra'aghi ka kèyaè. Karna manabi èpassra'aghi dâ' kèyaè, sè nolongè ajâgâ imanna ana' kaulâ bân sampèyan bânnè ghun Kè Sujâ, Pak. Bânnè ghun Kè Lisa. Tapè siapapun sè èpatèhaè sè kaduwâ, nèka nolongè ajâgâ imanna ana' kaulâ bân sampèyan sè èsabâ' kanja. Wah, Kè Lisa ghellâ'. Nèlè kan ngabsen. Awal ghellâ', kan èabsen kabbhi. Bhuju' kamman, bhuju' kamman, bhuju' kamman, Al-Fatihah, bhuju' ini, bhuju' ini, bhuju' ini, Al-Fatihah, bhuju' ini. Puh, pembukaan absenan, ya. Nèka kaulâ yakin, anggep sèttong sè èkatarèma. Nèka kaulâ yakin, sèttong sè èkatarèma. Napa polè, insyaallah lebbi dâri sèttong sè èkatarèma. Sèttong saja ètarèma patèhana ghellâ'. Nèka insyaallah bânnè ghun nolongè ajâgâ Kè Lisa, bânnè ghun nolongè ajâgâ Kè Sujâ, tapè nolongè ajâgâ imanna na'-ana' kaulâ bân sampèyan sè èpassra'aghi neng ka'dinto. Nèka sè èkoca' nyambung. Dan itu yang penting. Adhu, mon ghun terro pènterra, Pak. Bânnya' mangkèn nèng aghuru ka internet. Tinggal mokka' Syaikhonal Mukarram Google kassa'. Mon ghun aghuru arèya kan bânnya' mangkèn. Nyarè ini, bukka' bâdâ, Pak. Nyarè anu, bukka' bâdâ, Pak. Kèng ghânèka tadâ' olona. Tinggal tadâ' olona kenceng asakar rosak. Na'udzubillah, tako' maudu'atun fi nufusihim. Tinggal èsabâ' ka napso. Adhu, na'udzubillah, èlmona èkaghâbây adâng-bâdâng orèng la. Ta' adâng-bâdâng orèng sarè bâlengngen. Èlmona pon èangghuy adâng-bâdâng orèng laèn, dan ini banyak. Masalana kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' apangrasa jhâ' minal mubaddangin. Alias orèng sè teppa'na èdâng. Nèka kodhu ngastètè para rabu sè molja, dan bersyukurlah panjhennengngan ghi' bâdâ kèyaè-kèyaè sè kasokan molang èlmo-èlmo sè olona jelas. Panjhennengngan selaku orèng seppo, iyâ bânnè pas neng-enneng kedhu. Ko' marè la kana' èpassra'aghi ka Kè Sujâ. Tang ana' marè èpassra'aghi ka Kè Lisa. La marè soro maghârin imanna marè. Kè Lisa bân Kè Sujâ memang maghârin iman. Ana' kaulâ bân empèyan. Napa kassa'? Kè Lisa, Kè Sujâ nèka pon maghârin imanna ana' kaulâ bân empèyan. Para asatidz è ka'dinto, para ustadzat è ka'dinto, maghârin imanna ana' kaulâ bân empèyan. Èpaghârin lèbât tauhid, èpaghârin lèbât fikih, èpaghârin lèbât akhlak. Èpaghârin. Kèng kaulâ bân empèyan selaku orèng seppo, jangan mentang-mentang la paghâr èpassra'aghi ka Kè Lisa, pas ta' èngop-songop. Tongngo' paghârrâ, tako' paghâr sè èpasangè Kè Lisa nèka dhâri bessè, tongngo' mè' naè. Tako' paghâr sè èpasang bân Kè Lisa paghâr kaju, èngghi dâ'-adâ'na ghârghâr. Jân kabudhi mon ta' èngop-songop, tako' al. Maka parlo kaulâ bân empèyan tekka ta' noro' masang paghâr, palèng enten arabât amènnya'in ngècèt. Ngartè, ghi? Bânnè pas èpassra'aghi, pas tadâ' ngop-nyongop polè aghâbây alè'na sè sibuk. Congngo'. Congngo' lèbât napa? Bânnè pas nyabis bân arè. Congngo' lèbât roh kaulâ bân empèyan. Congngo' lèbât sambhungan bâtèn kaulâ bân empèyan. Ghi' tadâ' laèn mon ka kaulâ sè ghi' mantep sampè' samangkèn, mènnya'an paghârrâ imanna ana' panèka tadâ' laèn patèha. Dhâddhi Kè Sujâ maghârin, Kè Lisa maghârin, asatidz maghârin, kaulâ bân empèyan mènnya'an lèbât patèha. Ana'na patèhaèn, ghuruna ana' patèhaèn, nèka mènnya'an. Karna sè èadhebbhi Kè Lisa bân Kè Sujâ bânnè ghun ana'na empèyan malolo, ana'na rèng bânnya'. Wah, ghun ana'na empèyan malolo, lalakon nè. Ana'na rèng bânnya' sè èadhebbhi, èpaghârin kabbhi ghân sèttong. Kèng bâdâ sè rajâ ghuli ana'na empèyan. Èpaghârin salbut paghâr. Bâdâ sè paghâr èkerpos. Rang-sabârâng. Maka kaulâ bân empèyan selaku orèng seppo sè nyabâ' patoro'an ka ka'dinto, congngo' lèbât roh. Patèhaèn ana'na, patèhaèn ghuruna ana'. Nèka kaulâ bân empèyan amènnya'in paghârrâ imanna ana'. La iman dhing sekken alakè binè bân èlmo sè maudhu'atun fi qulubihim panèka. Sèpa' bân èlmo sè èsabâ' sareng Ghustè Allah neng è dhâdhâna ana' kaulâ bân panjhennengngan, akor plus minussa bân iman sè bâdâ è dhâlem dhâdhâ, maka sakonè' otabâ bânnya' èlmo ana' kaulâ bân empèyan, insyaallah bisa dhâddhi kodhâli è dhâlem tatèngkana, bân insyaallah bisa nambâ ponapa kèya. Bisa nyombhâng kacellepan bân kabhunga'an ka dhân kaulâ bân panjhennengngan è dhunnya, è alam kobhur, terros dâ' akhèrat. Nah, nèka penting, para rabu sami molja. Kaulâ serrèng madâpa' dongèng ka sè sanyatana, pon serrèng sanyatana. Tentang bagaimana orèng èlmona padâ, padâ bhâghussa, padâ bânnya'an èlmona, tapè ketika maudhu'atun fi nufusihim, tatèngkana panèka ta' nèng tegghu'in. Bânnya' mangkèn. Insyaallah ta' osa atolè è ghâlem TV, sampèyan bârâ' tèmor paghâr bânnya' conto. Èlmona bânnya', tapè justru meresahkan, bânnè ghun meresahkan ka eppa'na bân ka embu'na malolo, sampè' meresahkan ka bhâlâ tatangghâna, meresahkan ka orèng sakampong. Kadhâng bânnè kèng kakorangan èlmo, kèng karna èlmona cekka' ghân napsona, ta' apolong bân iman. Anapa ta' apolong bân iman? Imanna ngalèlèng. Anapa iman ngalèlèng? Paghârrâ ro. Lang-tapalang jhâ' ta' tao èpaghârin. Hadirin para mustami'in mustami'at rahimakumullah. La panèka, dhâddhi, kaulâ ingin menegaskan kembali, Bahwa mon masalah èlmo, èlmo panèka bânnya' mangkèn orang menawarkan èlmo, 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 èlmo. Tapè sè langkong ka kaulâ bân panjhennengngan adalah usaha, bânnè dâ' remma ana' sè bânnya'a èlmo, tapè dâ' remma èlmona sè cekka'a neng lem atè, bânnè ghun ghennap. Sè kapèng duwâ' sè parlo èatorraghi dhân kaulâ berkenaan sareng masalah menjelang bulan pasa. Atau kas-rèngkes bisaos, madâpa'a tausiah dâri Syuriah PCNU Sumenep, è antara laèn sè parlo diperhatikan, èngghi pertama selama bulan pasa. Èngghi panèka kaulâ bân sampèyan ngèmanè barokana bulân pasa, ngèmanè bânnya'na kasaèan-kasaèan sè èpatabâr, ètotta' bân Ghustè Allah è bulân pasa, lèbât èngghi seperti biasa, nambâi ibadah dâri sè kappra rèng-arèn. Khusussa masalah tarawih. Dhâddhi ta' langkong tarawih papagghun ngèrèng sè kona. Sanapa raka'at? 12 raka'at dimma kèna? Ma' nganteng hilap la rèng dinna' rè. Tarawih 20 raka'at, tamba witir tello raka'at, nèka jhâ' bâ-obâ 20 raka'at, 10 kalè salam. Pala lagghu' sè dumalem bâdâ rèng bâ' nyalèmbâ' mon ka Al-Qur'an mè' ta' bângal. Mè' bâ' nyalèmbâ' ka ghâr-langghâr è sekitar ka'dinto. Acaca bahwa tarawih sè teppa' sè asli dâri Rasulullah arèya coma delapan raka'at, pa' kalè salam. La jhâ' kèdingngaghi, kèng ta' osa pentong, pon. La jhâ' kèdingngaghi bhâi. Kaulâ bân sampèyan atarawih nèka noro' ghuru, ghurun kaulâ bân sampèyan noro' ghuru, ghurun kaulâ bân sampèyan noro' ghuru, ghuru-ghuru kaulâ bân sampèyan nèka bânnè rèng. Kè Hasyim Asy'ari nèka bânnè rèng ta' tao ka hadis. Syaikhona Kholil bânnè rèng ta' tao ka hadis. Kè Sarkowi Lu-Ghulu bânnè rèng ta' tao ka hadis. Kè Khotib Prenduan bânnè rèng ta' tao ka hadis. Sadhâjâ orèng lem-alem la pon noro' ghânèka. Jhâ' kadhâng mangkèn apal hadis sapotong, bâ katon palèng alèm sadhunnya. Èkètèng karo bâ', menurut sabda Rasulullah, èpèssè, èbilâ bâtemu bân Kanjeng Nabi, jhâ' ghun. Cè' pokok. Dhâddhi, lamon bâdâ orèng bâ' nyalèmbâ' bahwa tarawih sè bhender sanèka, kendhâ'ân, kowa bhâi. Jhâ' tabâng lanjhâng, ghi. Kendhâ'ân, kowa bhâi. Jhâ' tabâng lanjhâng. Tako'. Amon ta' jhâpo kan bânnè kèng karna bab dalil kèng sengka ghânèka. Mangkana bukka jhâ' nya'-bânnya' malè ta' kalèta'an nèng tarawih. Adhu. Jhât palèng disiplin rèng Islam nèka mon abhuka. Rèng Islam nèka palèng disiplin mon abhuka. Bânnè palèng awal, palèng disiplin, ta' kèra tellap. Oh, mon sè anyama pangajiân, undangan kol 8 nganam kol 9. Istilana kèyaè bânnè sèttong kèyaè, bânnè uwib, ajhâ' kaulâ bân sampèyan kènè bânnè uwib, èkowa. Napa? Winu, èkowa. Waktu Indonesia bagian NU alias tellat malolo. Sè palèng disiplin kaulâ bân sampèyan bhuka, tadâ' rèng abhuka tellat. On time. Sesuai waktu, ta' ngadâ'ân, ta' modiyân, pas mostè. Èngghi lakar sunnat, kèng pagghun ghân bhuka sè nga' ghânèka. Mon laèn, bâri' ghân ta' sunnat disiplin. Nèka para rabu sè molja mongghu Allah. Dhâddhi, tarawih nèka papagghun sè biyasa 20 raka'at, 10 kalè salam, plus witir tello kalè, du kalè salam. Nèka jhâ' bâ-obâ noro' ghuru. Kaulâ enga' ka Bâ Maimun Zubair Sarang. Onèng Kè Maimun Zubair Sarang? Insyaallah bâdâ sè onèng, bâdâ sè ta' onèng, bânnya'an sè ta' tao. Kè Maimun Zubair panèka allamah orèng, alim. Bâdâ ghi' sowarghâna mangkèn, pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar Sarang. Nèka onèng èwawancaraè, "Kèyaè, bâdâ dalil peringatan Isra Mi'raj?" Kè Maimun Zubair sè alim, ngalotthok nga' ghânèka cè' alim, ajâwâbhâ dâ' remma. Dalil nèka dhin ulama. Kaulâ bân sampèyan ghun noro' ulama, titik. Oh, bâreng kaulâ cacanga' nèka neng Brendon, pas rammè SMS. "Kalau masuk neraka, apakah kiai akan bertanggung jawab umatnya masuk neraka?" Jhâ' iyâ, kobân kaulâ. Yâ, kaulâ yakin ta' kèra maso' naraka, ta'. Mon ghun polana nèka rèya. Mon ghun polana mabâdâ molodhân, mabâdâ peringatan Isra Mi'raj, kecuali pas molodhân sampè' nè'-kennè' ta' tao. Jhâ' Kè Maimun, Zubair tanya'aghi dalil. Dalil itu milik ulama. Kita ikut ulama. Titik. Ambu ta' wawancara, titik. Dhâddhi, mon ta' tarèma maksoddhâ Kè Maimun Zubair, yâ jhâ' tanya ka engko', atanya ka ulama, Kè Hasyim Asy'ari, Syekhona Kholil. Mon ta' bisa tanya ka rèng matè, neng-enneng. Ngartè, ghi? Jadi, tarawih, ya, obâ. Pas nomor 2. Masalah bâkto. Bâkto nèka ta' langkong ngastètè, kong-langkong è dhâlem masalah bâkto maghrib bân bâkto imsak. Mon sè lumrah è Parèndowan molaè dhimèn panèka ngèrèng bâktona Masjid Sumenep, RRI Sumenep, Masjid Sumenep, èlambâttaghi samennit. Nèka sè lumrah. È capo' mangkènan so' montè' orèng jân kellar mellè loudspeaker, jân bânnya' orèng loudspeaker, andi' loudspeaker, pas èokor ka jhâmma ngacor tatabu'. Dhâddhi bhâi nga' lomba adzan, jhungnga dâ'â. Ngastètè, Pa', ghi, ngastètè. Mon masalah lapar, lapar kabbhi sadhunnya, Pa'. Bânnè ghun sampèyan ta' kellar kèng lapar, sèra sè ta' lapar. Jhâ' saarè bhenteng ta' ngakan sakalè. Lapar kabbhi kèng iman. Ghi, kor ta' mèrè, ta' mèrè, ghi. Duh, nah. Ma' ngènom polè, sial. Iman, Pa'. Kaulâ bân sampèyan ajâgâ dhâ'âr sè ta' bhâtal molaè dhâri sobbhu para' 12 jhâm, ghun èparosak ghârâ-ghârâ korang 2 mennit sè cè' kabhurun sè adâna. Dhâddhi ngastètè. La, mon nga' nèka enten ta' bhâtal pasana. Ah, mon nga' ghellâ' bânnè ta' tao kabhuru. Bhâtal pasana mon nga' ghellâ'. Nyangka la maso' bâkto, ngakan ternyata ghi' ta' maso' bâkto. Kodhu nyerraè sampèyan pasana. Iman sè nahan molaè ghellâ' ghu lagghu. Ngartè, ghi? Nah, nèka. Pas imsak. Dhâddhi, mon maghrib kasimpolna ngo' lambâta, imsakka ango' ngadâ'â. Tako' man-manyaman, mon kel-modhân imsakka tellat, ternyata sè laèn pon sobbhu. Obus kèya sampèyan saarè ghânèka. Ngastètè. Ta' bisa, jâ'. Ausul malolo rèya. Sè ngastètè, ghi? Ngastètè. Masalah bâkto, ngastètè. Sè andi' loudspeaker, sè andi' langghâr, nèka ango' ngèrènga sè ampon kasowor kadhi ajâgâ bâkto kadhi neng Masjid Gemma bân samacemma. Pas jhughânan. Nah, selama bulan puasa, loudspeaker, pengeras can rèng kanja mimbo can. Membran. Nèka mon ngodhi'na sè ta' dhâddhiyâ gangguwân ka rèng laèn. Dhâddhi angghep mon darusan saompama ngangghuy napa? Nèka palèng enten nyettel sampè' kol 10 WIB otabâ 10.30 istiwa. Anapa? Lastarèn ghânèka lumrana orèng pon istirahat, yap-siyap saor. Bânnè nèka jhâ' lambâ' polana bukana NU alang-lang rèng adarus sampè' malem. Bhâi kowa bhâsana. Dhâddhi jâgâ ongghâ, Dul. Sè soro patè'è namong speakerra, messèna. Orèng teka pangajiân ta' sobbhu kendhâ'ân. Anapa? Nèser ka orèng sè terro istirahat. Dhâddhi kol 10 otabâ istiwa 10.30 nèka pon sepantasnya èpatè'èn, karna kol 3 kodhu jâgâ untuk saor. La saorra jhâ' ri'-bâri'. Angghep mon lo' kanjâ'ân tarhem la rumla la 2.30 seddheng ghânèka pon. Jhâ' kadhâng tong-tong-tong ka sè cè' bâri'. È tèmor compo' kol 12 orèng asaor, soro asaor. Tung tang tung tang tung, saor, saor. Kol 12. Mara ra, jhâ' rassa ratè can ghulâ. Ngoca' rèng, ngoca' ètemmo ghâ tatangghâ dhibi', kèng tatangghâ jhâu kassa'. Bâ'na mon ajâgâ'âna tatangghâna soro asaor, tatangghâna ra bhâi jhâ' tèghâr dâpa' ka marèn duwâ' can ghulâ. Jhâ' kol 12 adhâk tok-tak orèng soro jhâ' tèdung. Oh, malè tangè kè, malè ibadah ka Allah, bâ orèng nè ta' padâ. Jhâ' ibadah ka Allah, neng-enneng è bengkona dhibi', ta' osa ghâlâjhâr. Jhâ' kol 12 adhâk tok-tak orèng soro asaor. Ajâgâ malèng mon mè-rammè. Sarèyan ètemmo bân malèng, sajâgâ ka lao' la kana', sajâgâ ka lao' la kana', marè dâjâ. Ètemmo bân malèng. Aja, aja, aja. Jelek-jelek gini tao ngajhi mantek kok. Hadirin para mustami'in mustami'at rahimakumullah. Dhâddhi, pokok intina, pokok intina, korangin otabâ mon bisa ambuwin hal-hal sè bisa aganggu dâ' kanyamanan, dâ' katennangan orèng-orèng sekitar kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi, di masalah loudspeaker. Dhâddhi, 10.30 istiwa, nèka pon patè'èn, sè ngajhi ya atorè, ta' khoso' kè mon ta' ka loudspeaker, dan sèra ghânèka. Malam apegghellan kaulâ segghut ngèdhing ngajhi loudspeaker ghun ngen-rèngngenan, apa la sala bâca'anna sarèyan ètemmo can kaulâ. Mala'na cè' jhâuna. Ta' nyaman ngen-rèngngen bhâreng maca Qur'an pot-lopot kassa'. Dhâddhi, dinah la kol 10 la patè'èn terrossaghi dhibi'. Dhâggi' tarhèma, serrèna pasa'an sè bisa tarhèm kol 3. Ah, mangkèn panèka bâk ngadâ'ân sakonè' ta' napa, 2.30, mè' ghi' atana, mè' ghi' macco bherrâs napa. Mè' ghi' macco napa sè laèn? Sè terakhir, ta' bâdâ ghi. Sè terakhir, dâ' ca-kanca sè biyasa. Nah, nèka mon bhâsana korangin ma'siyat, nèka sè PCNU. Mon bhâsana kaulâ, sè biyasa lari pagi. Bân sè biyasa nyarè mano, can. Sè biyasa nyarè malem, la nèka jhâ' èssè'èn kalabân hal-hal sè bisa mabhâtal ghânjhârânna pasa. Dhâddhi, saompama niyat motoron karèng saor, kè malè ta' dhâddhi lemma', malè dhâddhi sehat, ajhik-jhik neng è ampèra bhâi. Lalèng-lèngèn tanè'na 30 kalè la sehat dhibi'. Dhu, jhâ' ghâdhâng. Lah! Jârèya intina, ho. Jhâ' ta' semangat kè polana tadâ' pemandangan nèko. Lah, jârèya intina. Lah. Sè kadhâng ghi' ta' lapar kana. Ghânjhârân lè' mabhâtal ghulâ. Ghun marè saor, nyelkèt neng è ghighi la bhâtal ghânjhârân pasana. Iman, tidak ada perubahan kaulâ bân pèyan nèka, Pak. Mon tellasan dâ' pangadâ', Allahu Akbar, itu. Dâ' emma. Dhâddhi, kaulâ bânnè nyoro, can sè ghellâ', kaulâ sekedar maènga' empèyan bân abâ' dhibi'. Èman, biarlah ada peningkatan kita, maniman setahun sekalian tatemmo bân bulân pasa. La nyarè malem polè, jhâ' èssè'èn kalabân cara-cara nga' ghânèka. Ta' enga', adhu, ri'-bâri'na sabânan. Mungkin maèn sekkak dhu napa? Sabânan ri'-bâri'na, daerah kiri pinggir tasè' nèka, bu. Kaulâ kan onèng, onèng kaulâ dâri compo', marè sabânan molè ka parajjhân. Entar nyongkem nyarè to'odhâ mattowa. Mon to'odhâna mattowa la marè temmo. Dhâddhi nyarè to'odhâ mattowa. Adhu, lèbât èro' sepanjang jalan sè ghir-pèngghir tasè', ya Allah. Berpasang-pasangan, kèt-nyelkèt. È bâbâna kan tènjhâng, è bâbâna kan ajjhâng. Ca'na binè kaulâ, ca'na binè kaulâ. "Dina Mas pabhâghus sangka bhâi, pola mon lakè binè iyâ èko bân kaulâ ma' bâdâ rèng lakè binè pagghun ngala' sabânan," ca'na kaulâ. Bhender sabâna ca'na kaulâ sa'-lassa' nyarè paraban. Dhâddhi korang. Pola ta' bisa ambu, korangin bhâi, ho, korangin bhâi. Korangin. Bâdâ mon tadâ' pojhur, jhâ' la-bâlâ, biyasa la-bâlâ, wah, bânnya' biyasana. Iyâ, jhâ' la-bâlâ, sabâ' la matè, jhâ' tadâ', alhamdulillah, neng-na' tadâ', ko, jhâ' la-bâlâ. Mon la-bâlâ, wah, kenceng bânnya', wah. Dhâddhi ngastètè. Nèka èman kaulâ bân pèyan ta' tanto can sè ghellâ', can sè ghellâ', ta' tanto kaulâ bân pèyan dâpa' ka bulân pasa sè bhâkal. Dhâddhi sènga' mè' nèka dhâddhi bulân pasa kita yang terakhir. Mon tèngkan ghi' dhâr parèngnga berkat omor, dhâr parèngnga lanjhâng omor fi ta'atillahi wa ta'ati rasulih. Tapè saompama nèka dhâddhi yang terakhir bagi kita, mudah-mudahan ini menjadi kenangan termanis bagi kita. Paham, ghi? Nèka para rabu sè molja, moghâ-moghâ kaulâ adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan. Moghâ-moghâ kaulâ bân pèyan ollè barokana bulân Rejjeb, ollè barokana bulân Sya'ban, bân èparèngè kellar ibadah kalabân samporna dâ' Ghustè Allah è bulân pasa. Amin, Allahumma amin. Fa ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafuna shalih wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong, saka'dinto sekedar sambungan dhân kaulâ dâ' ponapa sè èsampèyaghi Kiai Haji Saifur Rahman Nawawi. Semoga sadhâjâ kabidhin ghellâ' sampè' penutup dhâddhi èlmo sè manfaat, mongghu dhân kaulâ bân panjhennengngan dhunnya akhèrat. Kasala'an kaulâ, kalopotan kaulâ, kabit kennal bân pèyan sadhâjâ, kaulâ sapora'aghi èngghi. Mator sakalangkong, nèka ghi' suasana Sya'banan, dhâddhi kaulâ bân pèyan mon pon salang lega, lega salang nyapora, lega nyapora, lega mènta sapora. Moghâ-moghâ kaulâ bân pèyan ghâmpang sapora bân Allah, dhâggi' maso' bulân Ramadan, ghun karè aberse'en dhusa-dhusa bâ' dhibi'. Dhusa ka padâ manossana, torè padâ jhung sapora'an è bâkto malem mangkèn panèka. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.